Welkom to Klauss Numma 16, de latste von de aula. Un nu well wie noch von Leew räden. Dit es nich en Leew faulen, dit es bloos von Leew. Un en Johanes 13, Varsch 35 sajcht et: "Wan jie Leew unjarenaunda han, woat aulemaun seenen, daut jie miene Jinja sent." Dit es een interessaunta Varsch. Ekj hab foaken aun Leew jedocht, derch de Bibel. Jesus haft väl von jerät. Leew es daut Wichtichste. Un mank aul dit, met Kjinja opptrakjen un aules toop, Leew es daut Wichtichste. Daut es daut gaunz Wichtichste, waut wie kjennen han en ons Läwen. Un hia sajcht daut, daut de aundre Menschen daut woaren seenen, daut wie siene Jinja sent. Soo, wan wie Leew han, dan kjennen de Menschen daut seenen, daut wie siene Jinja sent. Un daut es, waut wie onse Kjinja wellen lieren, daut see woaren Leew han. Nu, de näakjste Varsch en Titus 2, Varsch 4 sajcht et: "De elre Frues sellen de Junge ermootjen, äare Mana un Kjinja goot to sennen." Un dan en de näakjste Varsch sajcht et, daut äwa Gott sien Wuat nich jelastat woat. Soo, dit hieet aul enne Famielje nenn. Doa saul Leew sennen enne Famielje, toom daut Gott sien Nomen veharlicht woat doaderch. Leew es äwa aules. Wan wie Leew enne Famielje han, wan wie Elren met Leew jefelt sent, es äwa aules. Un wan wie de Leew han fa een Dinkj, wie jäwen een gooden Endruck von Gott. Dän Endruck, waut wie jäwen aun aundre Menschen, daut es, wäa Gott es. Gott es Leew, Gott es en ons, Gott siene Leew es en ons. Un wie jäwen dän Endruck, daut Gott es soo aus wie sent. Un soo daut Gott siene Leew en ons Hoat, waut ons ne Leew jeft enne Famielje. Waut hee sajcht, daut wie Gott sienen Nomen veharlichen doaderch. Oba woo väl leichta, woo väl scheena es Famieljeläwen en Leew, aus nich en Leew. Daut es een Bonus, kaun ekj sajen. De Famielje es soo väl scheena. Wan wie enne Famielje jefelt sent met Leew, dan es de Famielje, daut gaunze Famielje leichta un scheena. Un Leew ha, daut meent oba nich onbedinjt bloos emma huajen un aules es fein. Maunchmol deit Leew daut, waut schwoa es to doonen, wan daut es daut baste to doonen fa onse Kjinja. Toom Biespel Kjinja strofen. Wie strofen, wäajen daut es daut baste to doonen. Onse Leew drift ons, dee to strofen, wan wie wellen han, dee sellen een goodet Läwen han. Soo daut es, wua Leew nenpausst. Daut deit daut baste, daut deit nich daut, waut dan jrods daut leichtste es. Efeesa 4, Varsch 15 sajcht, wie motten en eenem leeftoljen Jeist de Woarheit vebreeden. Daut es daut beides bennen, de Woarheit un de Leew. Daut mott daut beides sennen, toom daut et fein schauft. Mie felt dan bloos bie, woo ekj onse Babys deed, aus daut gaunz kjliene Babys wieren un dee Bukwee hauden, dan deed ekj dee soo enrollen, daut de Oarms gaunz rauf wieren, daut dee nich de Oarms no Hecht kunnen. Wan dan wist ekj, dan haud ekj dee jeholpen, dan wia de Buck boolt nich mea wee doonen. Un oba wan ekj dee soo enrold, ekj hilt de Henjkjes soo steit rauf un rold dee en, dan schräajen dee un wullen de Henj Hecht. Some Mames säden: "Nä, soont kaun ekj miene Kjinja nich aundoonen." Oba ekj säd, ekj kaun dee daut nich aundoonen, wan ekj weet, woo ekj dee halpen kaun, un dan daut nich doonen. Daut es, waut Leew es. Daut deit daut, waut doa fält to doonen. Oba daut deit nich emma von selfst. Jo, daut es nich emma von selfst un es nich emma leicht. Hia hab wie een bät, waut es et, een Biespel, waut doa väl äwa jespost woat un väl jesajcht woat, un daut es en toom grooten Deel, doa es eene groote Woarheit doahinja. Een 5-joascha Jung sajcht: "Mien Dad weet aules." Daut es de Kjlieekjsta, dee weet aules. Wan dee ieescht 12 Joa es, dan fangt hee aun to sajen: "Na, veleicht weet hee doch nich aules." Dise Joazolen sent bloos von onjefäa, wua en dee Joaren onjefäa. Un een 15-Joascha, dee sajcht: "Mien Dad weet nuscht." Daut es een Domkopp. Een 22-Joascha, dee sajcht: "Veleicht weet hee doch een bät waut. Veleicht weet hee doch waut. Daut späat sikj noch meist, dee weet waut." Een 60-Joascha sajcht: "Mien Dad wist aules, wan ekj mol wada kunn met dän räden." Un daut es werkjlich een bät soo aus et schauft. Oba hinjaraun jleew ekj, wan wie aus Elren, wie aus Dads, kjennen de rajchte Jemeenschoft han met onse Kjinja, dan darf dit nich, weens aulemol nich opp soone schlemme Groden sennen, aus daut väl mol es. Daut kaun veleicht dan noch een bät, daut daut een bät kaun passieren, oba nich opp soone schlemme Groden, aus daut väl mol passieet. Jo, daut stemt. Oba väl mol feel wie von de 15 Joa een kjlien bät soo, daut daut es nich väl met Mom un Dad. Un wan wie daut ieescht feelen, daut onse Kjinja feelen soo, daut es nich wäa waut met die, like, ekj well soo aus ekj well, un daut halpt nich, waut du sajchst. Wie sent ooltmoodsch un aul daut. Wan wie daut ieescht von onse Kjinja feelen, woo sea hool wie dan noch de Leew fa de Kjinja? Like, daut es wua daut to Froag kjemt, woa wie onse Kjinja bedingungslos leewen, soo aus Gott ons leeft? Wie sellen onse Kjinja leewen, nich fa waut see doonen, oba fa wäa see sent. Daut sent onse Kjinja. Un daut moakt dän gaunzen Unjascheet. Wie haben ea doavon jerät. Nich dee bestrofen doonen aus waut see jedonen haben, oba wäa see sent, ooda waut doa fält. Un soo well wie an uk leewen. Wie wellen nich doonen leewen waut see jedonen haben. Wiels en dee Joaren moaken dee soo väl Fäla, wan wie an doonen wellen leewen, dan haben wie kjeene Leew fa an. Soo, wie wellen an doonen leewen aus wäa see sent. See sent onse Kjinja un wie wellen an Leew bewiesen un wie wellen an doa derchhalpen. Un soo aus wie ea jesajcht haben, woa bloos niemols doll. Daut es meistens dan waut fa een Problem doa oppkjemt, dee jeit to leesen, wan wie daut weeten, daut wie woaren nich doll. Wie doonen daut en Leew derchoabeiden. Dan de Leew un de Woarheit toop, daut leest daut. Un daut es uk nich emma leicht, daut wie aus Elren ons kontrollen kjennen, daut wie nich doll woaren opp soone Städ, wan doa ieescht fält doll to woaren. Wie motten ons daut lieren, daut wie nich doa hastich un ver an doll woaren, daut wie ons kontrollen kjennen. Wan Elren nich leewen, wan de Leew nich doa es von de Elren, daut jeft de deepste Wunden, waut een Mensch beläwen kaun. Wan irjent een aundra Mensch nich leeft, daut deit lang nich soo väl ut, aus wan de Elren ieescht nich leewen. Daut vekjräfelt een Kjint fa Läwenstiet. Doa sent interessaunte Jeschichten, waut de Menschen äwa Deel brinjen, waut doa sent oppjekomen von en äare junge Joaren, wua de Elren dise Leew nich bewäsen haben, nich jehaut haben to an. Doa wia een elra Maun, ekj jleew bie 60 Joa ooda soo waut es daut, dee kjeem fa counseling. Un hee wia een gaunz feina Maun, like, daut jinkj scheen met am un aules, een Christ un aules. Oba wan doa von wesset waut vetalt wort, dan fua dee doa waut nenn. Un hee wist selfst nich, waut am krakjt wia. Oba aus hee fa counseling kjeem, un doa wort met nenjegroft, woo es diene Kjintheit jewast, waut es passieet? Na, sien Dad haud am jeschekjt malkjen, un hee haud to sien Dad jesajcht: "Nä, dee Koo kaun ekj nich malkjen, dee es kjieelsch, doa weet ekj mie nich met." Dan haud de Dad am daut bloos bemust, du motst dee malkjen. Un sure enough, aus hee malkt, dan de Koo, dee schleit soo, daut hee to Sied spretzt, met Arm toop un aules. Un aus hee sien Dad sitt, dan steit hee doa un lacht. Un daut es wua hee haud sien Hoat toojeschloten un jesajcht: "Niemols mea." Un daut es wua daut aunfangt, daut fa de näakjste 45 Joa, wan doa von een wesset waut vetalt wort, dan fua am doa waut nenn. Doa kjeem nich de Leew von de Elren, waut doa sull sennen. Un soo daut vekjräpelt de Kjinja soo sea, daut loont sikj goot, daut wie ons Hoat voll Leew hoolen fa onse Kjinja. Un hia es daut wichtich, daut wie aus Elren, wie wellen kjeen Spos haben en de Famielje, oba wie motten weeten, wua wie lachen un wua daut iernst es. Wie motten kjennen de Kjinja läsen, vestonen, woo jeit dee daut. Like, krakjt en dis Faul, dis Jung, dee wia sea entwee un de Voda steit un lacht, daut wia de sea orrajchte Städ fa een Voda toom doa lachen. Daut jeft eene groote Wund en am. Leew woat ons driewen to lowen, wan daut to lowen fält, mettroaren, wan daut fält, strofen, wan daut fält. Leew erfelt daut gaunze Jesaz. Dise 16 Klaussen, waut wie hia jehaut haben, dee wudd wie kjennen rein aula toop nämen en dit eene Wuat. Leew. Leew diene Kjinja un lia an uk to leewen. See, wan doa eene leeftolje Atmosphäre es, eene leeftolje Loft es em Heim, daut leicht vejäft woat, un aundre aunjenomen woat, daut es, wua Kjinja kjennen aunfangen, Risks to nämen, wua dee sikj woagen, Dinja to doonen, wan see uk nich 100% kloa haben, daut woat aules schaufen. Un wan see daut nich doonen, dan hieren dee opp met wausen. Dan hia wie opp met wausen. Wiels wäa kaun wausen, wan wie ons nich woagen, irjentwaut to doonen, nich? Un daut doonen de Kjinja mau dan, wan dee daut feelen, daut an woat aunjenomen, krakjt soo aus see sent. Daut doa es eene leeftolje Loft. Un soo, wan see daut feelen, daut an aunjenomen woat, soo aus see sent, un daut an vejäft woat, hastich vejäft woat, dan kjennen dee de Dinja doonen, waut see soo feelen, wua Gott an beroopen haft, even wan see nich mea weeten, aus see daut woaren moaken ooda nich. Oba dan äwa de näakjste Stap. Un soo, daut es, waut doa passieet von eene leeftolje Famielje haben. Jo, thank you, daut haud ekj mie hia nich jeteekjent. Daut reed sennen toom vejäwen. Un Fäla woaren doa passieren, lang han. Un wan wie en de Famielje daut han, soo aus du sajchst, de Atmosphäre, daut es de Loft, waut wie en de Famielje han, daut wie kjennen Fäla moaken, wie woaren dan noch dee vejäwen enne Städ doa äwa spatren. Dan kjenn wie eene jesunde Famielje han. Okay, un dan 1. Johanes 3, Varsch 18, sajcht: Leewe Kjinja, well wie nich bloos von Leew räden, oba de Leew en Woarheit met Woakjen bewiesen. Soo hia uk wada, dis Varsch, wua wie kjennen von väle Dinja räden. Waut meent daut, de Leew en Woarheit met Woakjen bewiesen? Ekj haud een Frint, sien Dad, dee koft am rein aules, waut am jankad haud. Mie weens feeld sikj daut soo, aus ekj en de Jugendjoaren wia. Hee kjrieech een schmocket nieet Bicycle, hee kjrieech een Pieet un hee kunn sikj doa hinjen ne Corral buen, wua hee daut Pieet benn haud, wua hee rieden kunn un aulahaunt moaken. Mie feeld sikj soo, dee Dad, dee jeef am bloos rein aules, waut am jankad. Dän sien Dad, dee leewd am werkjlich. Un dan met eemol wort ekj en, hee feeld soo, mien Dad haft niemols Tiet fa mie. Ekj wensch, mien Dad bewiest mol siene Leew fa mie. Daut hee mol Tiet haud fa mie. Un ekj docht soo, oh, ekj jleew, dee leeft am, wan hee jeft Jeschenkja. Un hee feelt nich Leew, wan am fält Tiet. Daut es een Unjascheet. Opp waut fa eene Sproak räd wie onse Leew? Daut sajcht nich bloos räden, met Woarheit bewiesen. Un soo, wie kjennen opp Enjlisch ooda opp Spaunisch ooda opp Dietsch ooda waut fa Sproaken kjenn wie noch sajen, I love you. Wie brucken dee Sproak, waut ons daut leichtste kjemt. Un oba waut fa eene Sproak räd wie, wan wie dee doonen, enne Städ räden? Un doa sent fief Sproaken, wan daut kjemt toom, waut am doonen, waut see utjefungen haben, waut see beschriewen kjennen, woo wie daut beteekjnen kjennen. Un soo, wan wie nu bloos sajen, ekj leew die, well, dan kjennen onse Kjinja daut en dee Sproak vestonen, waut wie an haben jelieet to räden un to vestonen, nich? Oba wan daut ieescht kjemt bie dise aundre fief Sproaken, dan haft daut met Tiet to doonen. Soo aus ekj aul säd, dis Jung, dee wenscht sikj, wan sien Dad mol Tiet haud. Soo, dän siene Sproak wia Tiet. Dän fäld daut aun Tiet. Wie haben aule Sproaken, waut wie veleicht nich mol weeten, daut wie dee haben. Un eent von dee es Tiet. Waut fa eene Sproak rätst du, wan du diene Leew met Woarheit, en Woarheit met Woakjen bewiesen deist? Jefst du dan een Jeschenkj no somebody, toom dän wiesen, daut du leefst dän? Un wan du deist, dan feelst du die woarschienlich uk jeleeft, wan du een Jeschenkj kjrichst. Oba waut fa eene Sproak rät dien Kjint? Waut fa eene Sproak vesteit dee, wan du diene Leew bewiesen deist aun däm, nich bloos met Wieed räden? Waut fa eene Sproak feelt dee sikj jeleeft? Soo, hia es daut wichtich, daut wie ons kjanen lieren, daut wie weeten, waut fa eene Sproak de Näakjsta rät, daut dee mie woat vestonen kjennen. Wan ekj nu Tiet hab un dän siene Sproak es oba nich Tiet, dee kaun mie goanich vestonen, dee weet nich, waut ekj doa well, wuarom best du hia? Wiels dän siene Sproak es nich Tiet. Dän siene Sproak es veleicht Wieed. Met Wieed meen wie veleicht dän lowen ooda dän vetalen un, jo, Dinja lowen. Sajen, woo väl wieet dee es un woo schmock dee sent un waut wie väl jeräakjent haben, de Wieed, daut es siene Sproak, met waut hee de Leew feelt. Un wan miene Sproak Tiet es un siene Wieed, dan mott ekj lieren, daut ekj woa siene Sproak räden. Un daut es Wieed. Am lowen. Daut kaun uk Deenst sennen. Vondoag woa ekj mol diene Koa reinwauschen fa die. Daut kaun sennen, daut es de Sproak, waut daut Kjint feelt. Oh jo, Dad leeft mie, Mom leeft mie. Ooda aunfoten. Veleicht es dien Kjint soo, wan dee Haunt opp de Schulla lajcht, biem to dän räden, dan feelt hee sikj soo jeleeft. Ooda de Näakjsta sajcht veleicht, lot mie doch, wuarom fotst du mie aun? Like, dan es daut onjemaklich. Soo daut es de Sproak, de Leewsproak. Ooda daut kaun Jeschenkja sennen. Daut kaun uk Jeschenkja sennen. Bie some es daut. Soo, doa sent dise fief, wan jie junt dee woaren moakjen, Tiet, Wieed, Deenen, Aunfoten un Jeschenkja. Wan jie woaren doano moakjen, woa jie boolt moakjen, waut june Kjinja sent, ooda waut jun Partner es. Un wan jie veschiedne Sproaken haben en dit, dan es daut wichtich. Fa mie es et wichtich, daut ekj lia, waut äare Sproak es un daut ekj dee dan uk räd. Un de aundre Sied es wichtich, daut see miene Sproak lieet un daut see mie vestonen kaun. Well wie mol sajen, mient es Tiet un äa es Wieed. Un ekj jäw äa Tiet, daut see daut dan weet, dit meent Leew. Kjenn jie vestonen? Wan see daut weet, daut mient Tiet es un ekj äa Tiet jäw, dan weet see daut, nu jäw ekj Leew. Wan äa uk echta Leew es. See nemt daut doawäajen, wiels see weet, waut miene Sproak es. Un aundre Wajch rom krakjt soo. Soo, wie motten lieren daut aunnämen, waut de aundra mie jeft, un uk lieren daut jäwen, waut dän aundren fält. Un onse Kjinja kjennen noch aule veschieden sennen doarenn. Veleicht sent see äwareen, veleicht sent see veschieden. Un soo, doa sent, wan wie äwa Internet kjikjen, doa sent Testen, waut onse Kjinja doonen kjennen, toom daut wie seenen kjennen, waut äare Leewsproak es. Jo, ekj meen, wie kjennen met dee aule spräakjen, onse Kjinja Leew bewiesen, oba dee haben een Huachpunkt woarschienlich, waut sikj an moakt dolla jeleeft feelen. Un wan wie em Internet nengonen, wie kjennen dee opp Huachdietsch, opp Spaunisch, uk opp Enjelsch, aula kjrieen, daut see dän Test utfellen un dan kjenn wie seenen, waut an fält, toom daut see sikj jeleeft feelen. Un dän Test utfellen jeit goa scheen. Doa sent soo väl Froagen, daut eena meist nich weet, waut eena doa saul auntwuaden. Oba bloos hastich daut äwaläsen, dan hastich eent von dee wälen, dit es dan, dit es de rajchte Auntwuat fa mie, un dan wieda gonen. Un dan kjemt opp hinjaschte Enj de Test rut, waut diene Leefsproak es. Soo, wan wie dän Test wellen opp Enjelsch raufnämen, dan schriew wie nenn fivelovelanguages.com. Un doa finj wie dän enjelschen, waut wie kjennen utfellen. Opp Spaunisch es et Prueba de cinco lenguajes del amor. Un opp Huachdietsch Fünf Sprachen der Liebe Test. Doa finj wie dee, dan kjenn wie dän Test doonen. Un toolatst well wie noch junt säajnen met dise Varschen von Spricha 3, Varsch 3 bat 6. Un besondasch aun june Famielje opptrakjen. Dit sent de baste Varsch fa junt, fa ons aula. Lot truatje Leew un Woarheit nich von die gonen, soo daut de Menschen sest nuscht seenen von die, daut see jleewen, dit es wäa du best. Henj die dee om daut Jenekj un hool dee em Hoat, aus wan dee doljeschräwen sent. Dan woascht du bie Gott un Menschen goot aunjeseenen sennen un eenen gooden Nomen han. Velot die opp däm Harn met dien gaunzet Hoat un velot die nich opp dien ieejnet Vestaunt. Denkj aun am en aules, waut du deist, un hee woat die dän rajchten Wajch wiesen.